Arning samai birta kalang rapet do anarar kansmi aprang sinil hin bench kardom na pazriklo kardom non arning samai birta ke than pam jibang nili jidkramsa lasi non birta thepi lang panisina tangka kuti srelak phokap raki hormu anampont inirbang pu raikom sai khiri deng kachingnang APSC Dhonsri CC Women Wing ke pangtang pon thuji aphans arpu spek pon mai mesen pen pachun pon Meghalaya soratum Karbi Longri Abirta lo choksi Karbi tum anikan wang sai chutgi vera diman ke kham khedun Richo hidi jirsong club atum pen spatir pe ponsi langpher angkang aphans inter club cricket tournament pathu pangcheng pon Karbi Longri Abirta so hemprek a perman mati article 244A per month kasdikom pen kara tum dilhi rong spian ke bar non birta puthot angton pen langpani sinan dilai raikom sa ki tumpent dilai police station ke parlopan angkang aban la region police checkpoint along ani wangsi ke ton kelang kir ke kruga size temi klembom lo lapuson tak taxi therein pa engkor ke thom anis tami raikom sa ki tumpent ke ton kelang kir ke kruga sai ke klembom ma porhut ada por phainer kebra minute thong ke ba por malom ihum mabait AS25 Y8576 abang raikom sa ki tumpent ke spa jok pon jipu men ke pa chat ajok checkpoint pen dam chalamat labang so bat sami chebar le phidlo labang so bailong sami raikom sa ki tum pen tong sekol pen kri tarle basai la pen kri ke kruga sai ding ponlo labang so bailong pen kangni sit arlu along pen sapon home engkora ke thoman long ponlo la pen labang su sapon home engkora ke thom along pen sami raki hormumate drugs gram pharo hinira troxi kebra nerkep la pen tokbor chok nerkepra nerkep an long ponlo labang so raki hormumate drugs bang stami tangka kuti srelak phokema dor duchi basi raikom saki tumpen pachini ponlo labang so drugs ben kachanang cheka bangphu Rajab Ali Kamrup district asor pusi pang thekpon raikom saki tumpen Rajab Ali phanswe tong se kot pen sikelang heman ponsi selang ponlo lapen ki drugs lapen Rajab Ali phanda raikom saki tumpen spreading ponsi karjuputer toga sai sebi claim pon bomlo Thereni pa engkore hiniani rong mirren committee hol along APSC Dhonsri aru atum ke pangtang thu muchochi aphan pusi APSC CC women we achun bangphi basapi ingtika tharpi present body chun bangphi Monica Bepi atuma phanon ke wangji MLA kilik nengte bogbom ajoksi labangso APSC asong lapon si pangtang pon thuchi aphan pusi APSC Dhonsri CC atum pensmi kedamtang arni APSC NGO jem hanse atum along mai phi itinati mungpi chun bangphi kalyani tisopi atum Kidun at ajoine pensi APSC Dhonsri Women Wing atum pansmi rong mirren committee holalong mai ini ponthusi Women Wing chun bangpi basapi ingtika tharpi lapen present body chun bangpi Monica BP atum pansi arpu pek ponthulo laso malong APSC 3P klembangpu organizing secretary kursing temung Women Wing chun bangpi kakurong PP dunamai pi risika melikpi difu LA mai pu diuri teront tunbang sipson hanse Klembangpu Rup Singh Inghi APSC Dhonsri CC Maipu Mohon Singh Tokbi lapen Women Wing Youth Wing atum chitong tunsi labang so mai mesen pen pachun pon Pini dak Dhonsri constituency along Women Wing uthot ako arpu mane pilo kapang ni ponthu lake pini arpu kapang ni ponthu lake CC Women Wing amai phi lake menuka tapi ingtika tharpi aphansi pek pontang lo lapen ke CC parent budi long a secretary lo a ke haipi menuka BP phansi pek pontang lo nasi pini pen alang litum phan arpu pek det pen pini pen alang litum phan untik kela dak Dhonsri constituency long sitame mane ingtang kring pen si kam klem pon popusi ningje the pon alang litum phan Dhonsri along kedamtang arni bangke women wing sitame parjab ello seta ke claim bare matum punang kokpo ladagalong secretary la pen assistant secretary atum alang litum mabang puthot la non la NGO APHL sialong chipo ogdundet la poson si tum theklong lo la si pini abangke la pulo nilitum APHL si women wing satum setame jakong kachi pherang lo
kidam tang son kalisi non prang ke bang jibang ke nilitum ansu si a constituency tin sita me nilitum kapang tang je phan si nilitum non kam claim lo lasi da donsuri constituency long sita alang litum dam jui pusita me alang litum pena par ake thek atum ba alang litum pena par ka active atum aphane litum pini puthot ar pu pipon thulo Lili Pan yo Central Committee sar by do dong wang pen arpu nang pi pen nili ningak long pen so deng don no la pen non ke wang ji abang ke nili un an ke chapang tang ponji la pen claim ponji la women wing along pen ko an ma ke claim nang ji arpu nili arpu ateng pen an nili claim chepa du pon po si nili matha pon lo ningak long pen la pen ke dam tang ko an ma ke chepa du tang la an su se si non ke wang ji pan ke an su se si nili tu women win pen ke an su se chapang tang an su se bor iji kathal sa na ga ja to bar ke nili tum iri re la pen teng ni momo sita lalo nili pachini bangke ninga che theke non si ako ki bathulo ki partang ke klem ra pet pusta me klem no daka son do koklo banghala tumbang na iri kang lap lo nil tum phan nil ke kedam tang ke vice president hala tum ke president lo ino ke secretary pulo tha tumbang bang nang chika kang lap ta nil tum te ning oi i ni tum ing tang thibla nil tum non mata charjap thibrang na se hala tum dam jui pa te ning oi i ansu se chipang tang thu po thema je ai sa na thana tuwar ke ne tum ake hinu the kam mung le ake me si ansu se bang na ke ja pon na pot ni le tum ansu se chipang tang pon pola non dhon suri constituency peng ke dam tang pen ti non si ke ja pon ako non ake mi ni le tum jer pi chelong non thu lo pon non ba klem pon pakka po chipang tang pon pakka po personally ta ning the pon lo pini peng ke ansu se jakong ta long pon pu ma pu se kadok we hanta ilining sam dolo ning che the dolo sin dian bang ke ning arong piglo alang tumpan ning thedung alang litu aprang penta claim cepaduk lapuju lesia akam da mesen apor pe alang tum nang cetong dun pen apor bang maintain alang tumpan suri akero pilo nilihin pen asi pen ke non ke wangji la ni tum protest really doji non ke wangi tareng ko rapo asi asarni tani tum dak dhansuri pen ni tum an ke chetong dunji phan ke ni tum chesikiglo lepen ke thelam nili rat phan pachining tung je longle aputha ei tum ke longle helo main lo longle la ave plete aja kam taili tum sulile lage asi Karbi Longri Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ake hai kata preka meeting long da pupon menge longle ke in sita bang pange pitek the pualang li kata hanpa bom lasi sobuthak pulute alang li mane alang li direction pinang po je non Lakshmi juri long hadak jitu Golaghat district pe na parloji pu dak social media long klang tan no lasi alang li direction pinang po je land and revenue jitu EM in charge land and revenue ang pan direction pinang po kam pa cheklemi pan lapeng ke settlement officer mondol SK tumphanda alang li padya depin pen direction pinang po aso long leke Karbi long le pot lasi la bang district Golaghat ke parlo long le laki ni tum kita da chikra thik the laki Karbi long leke itum dothip nai athe long leke ke the tagali long leke bihe Karbi long leke ini ladak Dhonsuri constituency women committee ke seng pon along ilitum pachun long pamelo nasi non arni ong epin pen ni cap angbong si full fledged body setame paseng pon thuye phan LAC pen chenglok central committee pen setame order pitikang lo lasi la soteng masi klempon po lasi nilitum dipu LAC angkang constituency throk do lasi la so angkang along an setame la constituency throk along setame nilitum prapjin pen
women a committee abangke full fledged constitution a tengpen EPHLC a song a constitution a tengpen si nilitum parjak pon thaipo lapen non setame women satum neng tangun o joine si litum muluk setame dopik lo nasi la solong an su sika pang tang pon thaje phan lapen kewangji akilik along setame wan su sing tang pon thumu cha je phan se nilitum dipuel AC pen setame asai bangke klem pon bomlo lasi non da ke chengsi la induction mate la arpu ke pek pona program bang nilitum pachun long pamelo lasi kewang jiarni bangke nilitum la constituency trok along setame pangcheng ponpo lasi munida tumna chi todun pini setame nilitum along bang trok kep so se executive body lo alang le tum che tong pensi don suryang kangpi kam ke klem je phanalang tum sik lo lasi kewang jiarni bangke don suri constituency setame arong ke ateng pen athe setame ka pathe pen ka success ya na sinil tum dam bom ason si thek ponong lo Nizang Karbi Anglong pen Meghalaya long le alam ki ke non hejong alam ki kalilo laso alam ki apu thak bangki Meghalaya chombang atum Karbi Anglong arlu nang du choksi Karbi arong nak teng heng ben si hemrit mege kai pi pen areng hui paso stemi patai patai do tanglo laso jok pen si Meghalaya pen Karbi Anglong adui hoilong ki do Karbi atum ki aniwang same kap heri okjung huroson si duk pon nang koklo lason sa alang litum ki chudek the aniwang same kimatha kisung ban si donanglo lapuson tak tak si kedam tang thereni pha inkore hini arnis tame Meghalaya West Jaintia District DC Magistrate Mukri Saikiri Gangbura lapen ki penang ana ratum chalang si Karbi Anglong arlu nang du chok pen si Karbi ratum aniwang sai chutki adim Kohima Anglong pan stami penang ban ki sai chutki long lelo athe Kohima Anglong la bangki Karbi Anglong kalilo non bangki Meghalaya arlu si dolo mate Meghalaya long lelo lasi ladak bangke sai chutki long lelo bes alang litum pen Karbi ratum pan sodak pen pachini tekanglo pinpur dam melo Meghalaya sor atum Karbi Anglong arlu nang du chok pen si lapuson Karbi atum sai chutki atum han ke kham khedun ki non det kalilo kedam tanganing kan semi batai do tanglo bon semi Karbi Anglong Tamas Council atum pen kang samdunri mate Meghalaya sor atum phan ke kham khedun ha hedadlo lasi kedam tanga por semi Meghalaya kilik pen semi Karbi Anglong long kedo chombang atum pen ki Meghalaya na si kilik semi jok dunyadlo la bangso puthak semi Karbi Anglong Tamas Council atum pen lamthi sinata chipaklang dun ahi madi pudun haibang abredlo lasi Karbi Anglong Tamas Council atum pen kapreka tum phan longli inchi si madi chu jeng si ba jirs tebi pidek thibusi ningje ponlo bon semi Karbi Anglong adui hoilong le bangki ani bangsi angtan atum pen nangi thi mate ninge parlo loklo laso teng silang dam le potang ti Karbi Anglong adui hoilong le bangki ki kon dun AGC bi angring thitanlo lasi Karbi Anglong Tamas Council atum pen adui hoilong ke do Karbi ara tum phan pen chenglok long le rong ke chara komdun ba ke nang sot lopusi adui hoirong ke do Karbi ara tum pen Karbi Anglong Tamas Council atum phan chuning ripon lang pharmacy consensi ke parapon richo hedia jersong club non nakle chi jang mini phai khre chok ani bangki nikan chok ke banang chokpo lasi diamond jubilee ke talon ji pu pachiton don pensi jersong club atum pen chapatir pe ponsi thereni phai inkora ke thom ani pen richo hidi high secondary school pathu aklam long inter club cricket tournament ke pathu pangcheng pon labang so tournament thereni phai thongke prai si ani bangsi angdung hiti semi pathu pon po lacho philo putang te ajo pathu pon je phan semi ji sik chidang pon bomlop ta pachini pon thu labang so tournament ke pathu pon along join fees labang tangka suri si lapen nong ek pajir pon ji labang ki hai atum phan ke madi winner team me thon ban ki tangka suri cap lapan ki runners atum phan tangka suri troxy lapan ki engteng e thomandong e phan ki tangka suri pho an pi pajir pon po lapan labang so pathu pon along chapati dun ji phan sami non amat ke kaddu kawe team phoke pan du elota alang litum pen pachini pon thu diamond jubilee ke paman pon ji phan diamond jubilee celebrations committee tirikam amai amai phu santiram terang pensi pachini ponlo pinil bangso cricket tournament ke pathu ke cheng siarni stami richo hidi pen timokha tim tuang bong pensi pathu ponlo lapen ki richo hidi tum ke thek mu choda jok pensi ke cheng siarni bangke pathu semi chpai pon dello pinil bangso pathu ke cheng siarni stami ali hiaman pen jirsong terang pen mai phu robiram tokbi konchun bang jiten terang sports secretary mohan teront public secretary dhuniram tero atum pen chenglok jirsong club along klembang photum da chitong dan silabang so jaimek mesen pen pachun po 22 March ani labang ke nilitum richo hidi arara tum phat ke arni ke me arni sosi nitum ke hopon athe pini labang sorni ke nilitum la richo hidi jirsong club ningkan trokep kechok
Diamond Jubilee celebration la bangso celebration ta pini kang pu pon lo la pen ke chengsi la so celebration na bangke nilitum lang pherang kang pi aphan panong pen si inter club cricket tournament padu pon lo la si pini ke chengsi a celebration na bangke la inter club cricket tournament si itum padu ni ko na farman la bangso tournament abangke nilitum 31st March ansi padoji hala skor nisini tum angdung kiti kapathu padu pon skoan join phi suri sivet son ke paduji bangke nilitum April 16 ani si padu po lasi pini pen la 31st March ana bangke tum game and sport la so program si padu lo pen ko pipis ke la pathu pen ke pathu na ke la anvelo sita April first week ang bong bangke ditum literary section competition padoji hala bangke inter school ang bong si padoji hala dake quiz competition lapen drawing and handwriting competition lapen hirjir ki hir so competition padoji hala bangke April first week ang bong si padoji Karbi Anglong pen dimaso hemprek article 244A autonomous states sami Indian conditions alulong ketok daka putak sami celong wek nang jipu pesi Karbi arat la pen dimaso ara tumta erset prung sepen sami nang ti songlo la solong pen sami kedam tangan ingkan hut pen sami India constitutions along ketok daka hemprek bang celong wek nang jipu pensi song sami risim kang tanga song sami nang mahang patek ponlo la pen ke risim kang tang asong atum pen sami risim kang tang pen sorkar atum pen nang ti song si aprana mui avia pikes pinang atum ta do pikan lo Karbi Anglong pen dimaso hempreka pharman lapuan nang chisong det pu boy fees tami pini anenta sorkara tumpela bangso hempreka pharman RDP pon son gi thek ponlong le da sonsi che thek ponlong lo bon semela bangso hemprek long le tik la pent chunche tik bangi la bangso ka chisong seming ton te pu a joini pensi kasdikom le pen kara tumpen bori ponsi dil hirong spelong semi bata bata semi ka chisong asai semi ding ponlo la pen ki non hejong alang li tumpen semil Home Minister atum phan pen chenglok Prime Minister dum phan ke stong dam che phan busi alang ni tum pen boripon thusi Karbi Long Thomas Council CM Dr. Tram Rong Hang lapen ki Dimahasau Dibolar Gollasa lapen ML bang priya tum phan sem ridak en pon etlo Dimahasau CM Dibo Gollasa lapen ki ML bang priya tum phan sem ridak en pon etlo lapen ki dam tang train pai Chris Cap Arni Ant Karbi Long Dimahasau hemprek a pharman alang ni tum pen Delhi birong spian phan bar etlo Ya Abirta ki lan sikang ton toniglo las domi thak me kardong